West Karbi Longri Labor Union Wana Tumpen Branch Committee ke sengasai ke dengpon. AUDC Tumpen ing dengkrege Thomwar Civic Cultural Rally Pen kapang chengpon. Rongbong kharalong non puanta ke sangadim mate witing sit mesan avelang. Dudu koloni eviction tangadim kebe ke chea sotum nang pleng to set. Bukulia Northern Range Ponglopet ingnam raikom sai khiatum kanghua thengpi keneblong. Aprang si Birta kilang rado anaphan kardom pajirlo kardom non Birta thanje bang sami ujang terang pi non arju ikha Birtang tompe. Nijang Karbi Rongkhang constituency ka parlo Satgan long arwa chikloni phai inquiry West Karbi Labor Union Wana Tumpen Puthot Branch Committee ke sengpontu. Choklem sudama tumsi tame aja kong kachipachini jia phan pura Nijang Karbi arlota ningkan surihini ra inquiry ningkan manap kram sapen chepehem phuponsi West Karbi Labor Union amhang pathek ponlo. Lason si West Karbi Labor Union Wana Tumpen ajak dingkloi pen kemang pon Nijang Karbi arlo atokan nuki dora ratum sitame choklem sudam aja kong chini lapnang ji pupen atokan nu sitame branch committee seng bomsi puthot satga along sitame dongkamukam area lapen tumpreng area lopen si seng pontulo. Long live! Long live! Long live! West Karbi Labor Union long live! Long live! Long live! West Karbi Labor Union ta kong patana ma. Patana! Patana! West Karbi Labor Union ta kong patana ma. Patana! Patana! Thank you. Satgam Branch Committee along pen me phuar pukideng pon lake Chandra Teron la pen kong chun bahar pukideng pon Sukuram Sagra latum bahani ar pukideng pon pen sai cheklem pon pame pupusi lamchak chipi pon lo la pen alang ni tum pen non kemang ji ansitame Branch Committee area wise seng pon thu pen seng pon la pu puta me phu mana pram sa pen lamthe paklang pon labang so maya long kachitong dun West Karbi Labor Union Wana mai phu mana pram sa General Secretary Ajay Teron Sorkari Borgambura Rongasar Lapen kapre man pen ke duatum chetong dun si Jaimek Mesian pen pachun pon Borthol pen Great Sontimung Karbi Longri Abirta West Karbi la dak sadgang along sipini kiseng phanlong lo Labor Union pen dongkamukam la pen sadgang asik ke damtang apor si tame ala dongkamukam long kiseng dolo masalang litum bang si tame politik selong inut bahini tum doko masalang litum bang klaim klelu pusi nili phanang pulo masih akaprek tum hansi pini dak thik pontunang koklo lasi dongkamukam sadgang lo la dongkamukam angkang kaparluan tum preng pen ladak kolongna lo pen ke lason si borthol pen dang lo penan angkang dak duk lasi nili tum pini ladak West Karbi pen ladak dongkamukam lo la branch committee keseng padolo dak sadgang pen pachirop rapet lo lasi nilitum non kebangji eprang labangsu labor union kapang tang ponji phansin tum non deng pon bom lo ilitum bangke labor union manala misri tumhan labor tumhan laso ke raikom je phansi ne tum la labor union bangke kang thor pon padolo lasi ne tum ladak West Karbi pen si tame un an pen si ne tum kemi pon je phansi muhejong si tame chingwai pon padolo pen ladak misri tum si tame labor union long dolo lasi komania kor te penang je tum si tame alang litum hem kachi kemji duk pusi tame nilitum la labor union tum han nang humri pen nilitum misri si tame ke toy donji phanta nilitum haita kachisik pondolo lapen ladak local latum mate ladak West Karbi angkang long si tame ladak la travel latum si tame ladak ke thek tum dolo lase alang litum phan si tame nilitum non ke bangji por bangke alang litum phan kam ke toy donji phan si nitum chisik pon bomlo Assam University Difu Campus Students Union pen patir piponsi aruni phai inquiry ing dengkrege Thomwar Civic ke chengarni cultural relia sai pen ke dengpon Difu hithi la pen KSA long an chedeng ponsi labang so aja mek pangcheng ponlo labang so AUDC long pen aning kanwang taning kan esek pen Thomwar Civic peman pon bomsi pining surhini ra inquiry planning kan an phurun krege thom nangke Chogwar Civic peman ponlo
Blending tradition and embracing diversity puathe PN ponsi piniaru niphai inkoi arni pen niphai inkoi ra trok arni an ni trok sia bahawar civic pini cultural rally kache jeng pen pangcheng ponlo bangsolong AUDCS yu tumcha ponsi AUDC along kedo department ka charli boma tum chingrum chi bangso cultural rally along chejeng don pen pachun ponlo. My name is Cherok Basa Ingti and I am the current president of Assam University Difu campus. Today on the occasion of our annual Varsity Week, annual 13th Varsity Week, our students union have organized a cultural rally on the theme of culture, diversity and unity. Our rally started from Difu Golf Boys Field via Difu Market, and here we have stationed here in Casa Stadium, where our teachers are going to judge our cultural department performance. So today around 200 to 300 students have gathered here, and we have displayed our cultural identity, our unity. We have displayed the people of Karbi Longri that our university is diverse. We have students from each background, from different places. They are coming here to our university to study. So as the president of Assam University Difu campus, I want to thank each and everyone who have come here, who have helped us to make this program a success. Especially our district commissioner, our pro vice chancellor sir, and everybody here that have involved with us in this event. Thank you. Deithor town adung hedrong bongkhada long radatum bas kachong hong hut arniar be pen kachiti bini japan mesen pen biting setabelang. Bas kachong hong hut arta ke ong dungatum nimarliatum lapen osomaratum kachiti bini japan mesena biting shit kavedet penajok ahut pen akisung dolo. Lasi rong bongkhat along isi mesen biting shit prapjin pen kasalam pi japan rong bongkhat hawar arada tumpen chuning ripon. Karbi Longri mate Assam pen Nagaland adua hoi dudu kolonial long aronre pen hem kachukim thip pen long leka chirai atuma phan ke Asia tum pen patir piponsi kedam tahaning kanahut ke tharle asai dengpon lo bonta ke tharle ke tang pen puthot la so dudu kolonial long ke be ke chia so tum ahem nang chikim thip si long le chirai lap tang lo ke Asia tum pen ko an ma ke tharle la an su se la tum long le phelang nang chirai lo Karbi Long adoya hoi kaprek pen ke bang atum long le phelang nang chirai bom tang lo Karbi Long pen Nagaland adui chotkali Karbi Long pen Meghalaya hoi Karbi Long pen Lamding hoi along anta Karbi Long along le phelang nang chirai bom tang lo lasi Karbi Long along le phelang kachirai jia phan ke AC la pen Karbi Long arada tum prapjin pen sai deng pon kenang sotlo kali pulote mo arni sike Karbi arada tum methang along rilong par along anta adimak long kavedun de jia phan arni nang hello edet tahaipo. Bukulia Northern Range Phanglokpet Ingnam Raikom Sai Ki Lapen Klodung Sabbit Atum Kai Kita Dode Sang Si Ame Thang Asai Cheklem Si Puthot Kang Hua Thengpi Nepon Long Thulo Northern Range Phanglokpet Ingnam Raikom Sai Ki Deputy Ranger Longbiram Tisoa Hin Pen Nakapachini Don Atengke Hojai District Ahoy Long Ambaria Hawar Along Ihum Tata Mobile Thengpi Kenep Dun Long Ahut Ke Inut Nat Amunit Mate Abang Phusitame Ave Lapen Kat Et Pusi Nang Pachini Dun Lapen thengpi kang hua tuma phan la an suse nep chulang pusi nang thandun ahok thengpi thengprang le avelote munira tum sitame kedu ke tha kisung dokokji lasi thengpi thengprang aphan sitame inghonangji wolong komaji pen Rajesh Ronghang Karbi Longri Abirta Patumi jo iletum Bokolia range under Klodung Sabbit in charge logotin itum staff kadok of milisi iletum pu evacuated area Ambari Karbi Long and Hojai district boundary yang along iletum khobor ke long pen Gomari thingpi kilutang thang thingpi kilutang tata mobile home nebdun long iglo lapso long bangke iletum munit ingnota long nonde delo Gari nomor bang gari nomor bang PS09
A09 C C 1617 Tanda salah satu yang konti dosen ini lah. around 30-40 safety bag doi market value kenan asuri bag kenan bag asuri doi 40-50 40-50,000 bag lepo Sampai salah satu agari sana nang itu non. amali pini sonche bangilo non ko kinito amali ka sini nelang chata sini nelang Lasi nilito mangke aswa roll itum unclaim hisabot itum DFO sa division block report kori po laso bang agari bang existe non ko ke sis lo nito क्या lapen ahok per lo nilitum non ke theklong ke pirthelong thengpi thangpang munitum ke laso kipi ke pana joine ki jum he ka joine arbi ani pen tapenan effect lo climate changes long tapenan effect lo to lasi nilitum dak northern range west division under sarpo inti kathar ahin penta strictly direction lo nilitum regular patrolling mari nangji lapen nilitum ta lason thakaksi dode sanse pen ajo pu anar lo noi nilitum ado ko start kami lason patrolling regular mari bom lo lason thak la anso se nilitum aku niat tulong ni pan bor ibom Pinya Abirta lansi kangton lo Kardom